Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari dua 16 hari bulan 9 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke berita Ai Iban enggau berita tu. Pengawa ti bebasa sereta nan ke main enggau adat asal rakyat ari pupu raban bangsa udah nentu ke menua Sarawak nyadi contoh ke pengelantang sereta pemaik di serata dunya. Nya alai perkara tu endang patut dijaga sereta diteruskan. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah ke rakyat patut meruan gawat sertai, berbendar sereta naka ulih bersaup niri negi ke menua Sarawak ngau Malaysia. Mari kita pastikan negeri Sarawak terus maju, makmur dan menjadi contoh terbaik kepada negeri-negeri lain. Sebuah negeri yang maju akan menentukan rakyat yang sejahtera. Maka bersama-sama kita terus bina masa depan yang lebih cerah untuk generasi yang akan datang. Hari Malaysia endang hari ti besai amai reti ti ngingat ke rakyat senentang pemasai guna ngintu pengelantang sereta ngemansang ke menua Malaysia ti dikesayau ke tu. Bintulu ukai semina nyadi endur alai ngetu aja, tang genturung industri ti besai amai guna kena nyukung pemansang menua Malaysia. Menua nya mega udah nyadi pemansut penatai pemisi menua Malaysia. Bintulu ngembuan aset ti besai menua Malaysia ianya luji gas asli LNG. Luji ti mansut ke hasil LNG 30 juta tan setahun tu udah ngujung ke Bintulu berubah ari menua alai berikan nyadi genturung industri ti besai udah bekau ke dirintis kenyau ari tahun 1960. Tu udah ngada ke beribu peluang kerja ngagai mensia mayuh. Semua tu enam berduduk ari penegap kaul antara Perintah Sarawak enggau Perintah Besai ari dulu menya. Makes my life as Prime Minister very easy when you have state government as progressive like this. Bintulu mega nyadi pelilih menua keterubah di Sarawak ti datai bilun ti dipun ke Perintah British dalam tahun 1930. Ketegal ti nyadi sebuah ari palan penama penatai pemisi Malaysia, dia perintah udah ngagak pada bilun baru dalam tahun 2002 dikena nentu ke orang nyamai ke menuanya. Bintulu mega bisi peluang ti besai nyulut ba dagang temuai. Sekedar rindur ti narit ati ianya tebing Tasik Tanjung Batu. Dikena nyau pemansa bandurnya, dia Perintah Sarawak bisi nyediakan mayuh perengka ke diguna baka jematan di Jepak ianya Jembatan Tun Abdul Taib Mahmud. Jembatannya endang antara 16 buah jembatan ke digagak sama sertai di serata Sarawak ti ngena ungkus lebih 5 bilion ringgit ianya ngena agih duit Perintah Sarawak magang. Bintulu daripada pekan nelayan lebih kurang 5,000 orang fishing village menjadi satu bandar pedestrian yang bukan saja termasuk terkenal di Malaysia tetapi di luar Malaysia. Bintulu ke diatu mega benua dikemansang ke nyadi genturung pemansang energi gadung. Dengan agenda pembangunan kita yang agresif di bawah kepimpinan Yang Berhormat Premier Sarawak Bang Jo, dengan perbelanjaan yang begitu besar, saya rasa sasaran untuk menjadi sebuah negara, sebuah wilayah yang maju pada 2030 mungkin akan tercapai, insyaAllah akan tercapai. Atur pemansang kedibai Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari udah nyadi ke perkara besai penatai pemisi tikas dunia. Tungayan ke-62 tahun Sarawak udah dalam Malaysia ternyadi ke kelai pengelantang Malaysia. Sempekat Malaysia 1963 MA 63 majak diperhati ke Enggau Silik. Hari pengawak ti dikerja Komiti Pengatur MA 63 mayuh utai udah dikenatai ke. Tu nyengkau mulai ke sekedak kuasa ngagai negeri Sarawak mutar ke perkara asil serta ngubah ordinan pengereja pengawak Sabah ngau Sarawak. Sapi Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof nyemata amai berjaku madah ke Perintah Madani endang keran dekat nentu ke pemansang ti sama belak ke semua rakyat. Ia mega madah ke penyerakup udah nentu ke menua Malaysia sama segulai sejalai lebuh ti napi pemar, nempak pemansang serta ngangkat ke pemanah nama menua Malaysia ba tikas dunia. Berbangunnya Menteri Penyerakup Bangsa Dato' Aaron Ago Dagang madah ke menua Malaysia tu ngembuan rakyat ari pupu raban bangsa, jalai pengarap ngau main asal ti nyadi ke aset berguna menua tu. Perkara ti nak sebaka tu endang ukai nanggul tang nyadi ke utai dikena ngerapit ke pemanah kaul ti nyadi ke tanda menua Malaysia ti ngembuan mayuh perkara ti berbida ari pangan diri. Pengerami ngintu hari Malaysia ngorang bai jaku Malaysia Madani Rakyat Disantuni endang setipak ngejuluk ati penyerakup bangsa. Sama mega berjaku ianya Menteri Kerja Raya Dato' Seri Alexander Nanta Linggi ti berterima kasih ngagai akik ia Tun Datu Patinggi Temenggung juga Baring ti nyadi orang ke terbilang mai Borneo sama besaup numbuh ke Malaysia. Ia madah ke diri dekat nerus ke perkara tu ke alai ia dekat numbuh ke perengka diguna ti nakak ia pemanah ke guna rakyat di Borneo. Dato Sri Alexander mega arapka semua rayat nanka pengelikun enggau penyerakup awakka menua Malaysia meruan likun sereta lantang. Lebih 3,000 iku orang sama ngerami pelanda Hari Malaysia ke diatur nyerumba Hari Malaysia Renggat Negeri Sarawak 2025 di Bintulu. Pelanda tu dilepaska Menteri Industri Barang Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom. Program nya berengkah enggau pengawa senam aerobik sebedau sida ke enggau pelanda tu dilepaska lalu belanda nengah Jalai Jematan Tun Taib Mahmud enggau jalai ari Roundabout Tun Ahmad Zaidi ba Pasar Bintulu. Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madahka pelanda Hari Malaysia nya ukai semina deka ngelakuka gaya pengidup ti pengerai aja, tang mega endur ngayanka penalu ati sereta penyerakup rayat ari pupu raban bansa. Tu mega ngayanka sukung rayat Sarawak lebuh ti ngintu Hari Malaysia ke bendar. Selamat menyambut Hari Malaysia. Saya rakyat Malaysia mengucapkan Selamat Hari Malaysia. Saya bangga menjadi rakyat Malaysia. Selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia pada semua, terutama sekali kita di negara majmuk ini, kita sama-sama meraikan Hari Malaysia dengan semangat yang jitu. Selamat Hari Malaysia. Terima kasih Malaysia. Kami sayang Malaysia. Selamat Hari Malaysia 2025. Betemu baru. Rambai Jaku Malaysia Madani, Rakyat Disantuni diberatka penyerakup, pengasih sereta pementas endang patut diperatika rakyat. Tanjung Manis, Insinyur Yusof Abdul Wahab madahka rambai jaku tu mega bebasaka kuasa pemendar siku-siku mensia, pengelantang pekara rama sereta enda besiping ati ti dikena nempa menua ti lantang alai diau. Menua Sarawak mega majak mansang senipak enggau juluk ati ti deka nyadi menua maju lebuh datai ba taun 2030 nyenila ti bepun ari pemansang ke ditaga perintah. Jadi sama-samalah kita berusaha untuk menjaga keamanan dan keharmonian di negeri kita ini, terutama sekali negeri Sarawak di mana kita hidup dalam pelbagai kaum, bangsa dan agama. Mudah-mudahan kita terus maju makmur dalam Malaysia. Iya bejaku ngagai pemberita rambau pejalai konvoi Kembara Merdeka ke diatur nyerumba Hari Malaysia di Bintangor. Sepemanjai pejalai konvoi tu, dia menira Jalur Gemilang bisi diserahka ngagai Balai Tuai Rumah enggau Pengulu ba mayuh bengkandur di Pasar Bintangor sereta mega ba Rumah Panjai. Genap iku rayat patut betatika rukun negara ti nyadika pelasar pengelantang enggau pemujur menua Malaysia. Undang-undang menua mega enda tau enda dipebasa lalu enda patut diperagam sepeneka ati nitihka penyamai diri. Kaban Kaunsil Negeri Sitak Kota Sentosa, Wilfred Yap madahka penemu ba rukun negara tu deka nentuka menua Malaysia deka majak mansang, berakup sereta lantang. And we will make sure that the Constitution of Malaysia is supreme and we will respect the law and not interpret the law if it is to our advantage or interpret the law to our advantage, that kind of thing. I think that is wrong. I think we need to respect the law. Iya bejaku ngagai RTM udah bekau ngelepas ke pelanda JCI Golden 50 Run di Kuching. Mata pelajar sejarah endang patut terus diajar enggau silik ba semua tikas pelajar. Kaban Parlimen Mas Gading, Mordi Bimol ngasai ke tu ukai semina beguna ba pelajar, tang mega kena nempa pendiau diri ti menyana. Mata pelajar sejarah ke diajar ba sekula patut diajar enggau amai, ngembuan penerang ke betul sereta enda ngarika sapa-sapa tauka penemu bukai. Sejarah tu ukai semina penerang senentang jerita ke nyadi tang mega pelasar endur nyikap diri, nemu pun penatai siti-siti bangsa sereta penyerakup rayat ari pupu raban bangsa dalam menua tu. Kaul kerejasama bala orang ti pandai ba pelajar, landik ba sejarah sereta pengari ari Sabah enggau Sarawak mega beguna amai dikena nentuka penemu sejarah nya dikenataika enggau amai. Mordi mansutka jaku tu nyerumba pengerami ari Malaysia. Jalai besai ba Pasar Marudi deka ditutup sementara beserimbai enggau pengerami ngatur Baram Regatta 2025 belabuh 18 nyentuk ke ngagai 21 hari bulan 9. Kepala Polis Pelilih Menua Marudi DSP Nur Aizan Muhammad Jamil madahka jalai nya deka ditutup belabuh pukul 7 pagi nyentuk ke ngagai 12.30 malam tiap hari sepemanjai pengerami nya. Jalai ke ditutup tu nyengkam Jalai Kapitan Lim Ching Kiat ari Roundabout Sepital nyentuk ke ngagai Roundabout Mit Jalai Nakoda Abang Matasim ke nyengkam Roundabout Sepital Marudi, Roundabout Mit Jalai Nakoda Abang Matasim sereta Simpang 4 Jalai Perpaduan. Kelimpah ari nya, jalai ngimbai Dataran Tebingan Marudi mega ditutup lalu Jalai Kampung Cina enggau Jalai Muhibah digaga nyadika jalai amai ke nuju ngagai Pasar Marudi. Orang ti betengahka jalai alun dilalau enggau jaku ngambika enda ngengkahka kerita ba tisi jalai enggaika jalai sekut. Orang ti gawa sereta bejual maya program tu ila dipinta datai tumu sebedau jalai nya ditutup lalu ngambi pas penama ba Opis Pelilih Menua Marudi. Nur Aizan mega nesau sida ti betengahka jalai alun nitihka atur ari polis dikena nentuka pengerami Baram Regatta 2025 mujur dipejalaika. Bala nembiak nyadika pun pemansang mensia mayuh. Tu endang setipak enggau juluk ati Perintah Sarawak ti beratka pengawa ti dipejalaika nembiak lebuh niri negi ke menua ke dudi hari ila. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madahka Palan Pengawa Nembiak Miri endang pelasar ti beguna amai dikena ngambuh bala ketuai. Palan tu ngambuh bala nembiak ti ransing, bempu tanggung pengawa, landik sereta temegah ati ke alai tu nyaup nempa menua Sarawak ti tegap. Ba palan nya mega mayuh bengkah program dipejalaika baka kem jaku ansah, pengawa ti pulai ke pemaik sereta projek bantu ke mensia mayuh. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadi pengawa nyiri ke Exco Palan Pengawa Nembiak Miri ti ke-14. Iya ngelalau bala Exco ke baru tu ngambika gawa enggau ransing lalu nentuka palan nya ukai semina nyadi gerempung nembiak aja tang mega ulih meransang mayuh agi bala nembiak sama mai pemansang enggau pemujur di Miri sereta menua Sarawak. Dato Sri Lee mega ngenang inisiatif atur pelajar tinggi ti enda bebayar ti meri awak ngagai bala nembiak nampung pelajar sida ti tinggi ke agi sereta mega program orang dagang enggau latih pengelandik nembiak dikena nempa nembiak rebak baru ti ulih besemekih. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Selamat Hari Malaysia. Malaysia Madani, rakyat disantuni. Nyadi ngutuk aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu. Tekura kena tipu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Palia lepa lepu. Palia lepa lepu. Ae de jawang dayang bintang terengkah di kerangan renjan ambun.